Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah, the most merciful, the most kind, the most beneficent. The students of Honors 4th year of National University, welcome to my channel, An English World. Today, gonna explain the poem in October with Bengali meaning, theme, summary, and line by line Bengali meaning. প্রথমে সারাংশ জেনে নেই। কবিতাটি ডিলান থমাস তার শৈশব স্মৃতিচারণ করতে গিয়ে লিখেছেন, তবে তিনি শৈশব স্মৃতিচারণ করতে গিয়ে কবিতাটি তার ৩০তম জন্মদিনকে কেন্দ্র করে বিষয়বস্তু উপস্থাপন করেছেন। একই সাথে তিনি যৌবনের জয়গান গেয়েছেন এবং যৌবন হারিয়ে যাওয়ার জন্য দুঃখ প্রকাশ করেছেন। কবিতাটিতে প্রথম দিকে দেখা যায় তিনি তার ৩০তম জন্মবার্ষিকী পালন করতে গিয়ে শৈশবে ফিরে যান। তিনি স্মৃতিচারণ করেন আজকের এই সময়ের আগে যখন তিনি শিশু ছিলেন তখন চারিদিকের পরিবেশ তার কাছে কেমন লাগতো। তিনি দেখেছেন সবকিছুতে একটা আনন্দের ছোঁয়া, নদীর জল, জলের মাছ, পাখির ডাকে, বৃষ্টির মাঝে ভিজায়, শীতের সময় রোদ পোহানো, মায়ের হাত ধরে হাঁটতে যাওয়া ইত্যাদি স্মৃতিতে তিনি বিমোহিত। তিনি কল্পনা করেন সময় চলার সাথে সাথে সব আনন্দ যেন তার থেকে বিদায় নিয়ে চলে গেছে। কিন্তু সূর্য প্রতিনিয়ত নবীন হয়ে উদিত হয়, পশু-পাখি, প্রকৃতিতে সব জায়গায় যৌবনের আনন্দ লেগে আছে। প্রকৃতি যেমন ছিল তেমনই আছে, কেবল তিনি পাল্টে গেছেন, তিনি আর শিশু ডিলেন নন। অবশেষে ডিলেন থমাস তার শৈশব স্মৃতিচারণ করে আশাবাদ ব্যক্ত করেন যে যদিও তার থেকে সেই সূক্ষ্ম শৈশব চলে গেছে, হারিয়ে গেছে, তবুও তিনি একই আনন্দ অনুভব করেন কল্পনায়। প্রকৃতির সাথে মিশে গিয়ে তিনি এই আনন্দ ধরে রাখতে চান। তিনি আশাবাদ ব্যক্ত করেন যাতে ভবিষ্যতেও এই আনন্দ নিয়ে কবি জীবন অতিবাহিত করতে পারেন। ডিলেন থমাসকে শৈশবের কবি বলা হয়। তিনি তার প্রায় অধিকাংশ কবিতায় শৈশবের স্মৃতিচারণ করেছেন। পোয়েম ইন অক্টোবর তার একটা বিখ্যাত কবিতা। শহুরে জীবনের কোলাহলে তিনি যখন ক্লান্ত তখন তিনি শৈশবের স্মৃতিচারণে ব্যস্ত। উক্ত কবিতার মূল বিষয়বস্তু হলো শৈশবের জয়গান করা, আর তা করতে গিয়ে কবিতায় তিনি জন্মদিনের আশ্রয় নিয়েছেন। তিনি তার ৩০তম জন্মদিনের কথা ব্যক্ত করে এটাই বোঝাতে চেয়েছেন যে তার থেকে শৈশব বহুদিন আগেই বিদায় নিয়ে চলে গেছে। ঘটনার আবহে আমরা দেখতে পাই তিনি বিভিন্ন পর্যায়ে শৈশব স্মৃতিচারণ করে বেদনার কাতর হন। একসময় ডিলেন শিশু ছিলেন, তখন তিনি কত কি না করতেন। নদীর জলে, পানকৌড়ির সাঁতারে, বকের শাড়িতে, চাতকের গানে, সাদা ঘোড়ার পালে, আপেলের বনে, আপেলের গাড়িতে, লাল লাল কিসমিসে, বনানীর সবুজে, পাহাড়ের চূড়ায় আরোহণে যেন এক শৈশবে লাগামহীন ঘোড়া ছুটে চলেছে। তিনি কখনো বুঝতে পারেননি এই ঘোড়া দৌড়ে তাকে পিছে ফেলে একসময় চলে যাবে। আজ সব পাল্টে গেছে, সবই ধূসরতায় ভরে গেছে, আগের মতো সবই আছে, সেই জল, পাখি, বনানী, চাতকের দল, নদীর জলে পানকৌড়ির উড়াউড়ি, কিন্তু তার মাঝে সেই শৈশব নেই। কবিতার শেষের দিকে এসে তিনি বলেছেন যে এটা অবিসম্ভাবী বিষয়। শৈশব চিরকাল থাকে না, তারও নেই, কিন্তু সব পাল্টে গেলেও তার কবিসত্তা আজও সেই শৈশবের স্মৃতি মনে করে আনন্দিত হয়। সেই আনন্দ নিয়ে বাকিটা জীবন অতিবাহিত করার স্বপ্ন দেখেন ডিলান থমাস। এই হলো সারাংশ মোটামুটি ভাবে। যেহেতু কবিতাটা 7টে স্ট্যানজা অনেক বড় বড়, সেহেতু শাব্দিক অর্থ না বলে লাইন বাই লাইন অর্থ বলে যাচ্ছি। It was my 30th year to heaven. এটা ছিল আমার 30তম বছর, এসেছি হেতায়। Woke to my hearing from Hava and Neiva. ঘোষিত হয়েছিল পার্শ্বে পোতাশ্রয়, and muscle pulled and the heron. গণমাছে ভরা হাওর, বক আর পেরিস্টেড শোর, ধবল বকে ভরা সৈকত, দ্য মর্নিং বেকন। প্রথম ভোরের সূর্যালোকে, with oath of rain and coal of seagull and rock.
জল, গাংচিল ও বকেরা সবে কলরবে করে প্রার্থনা। And the knock of sailing boat on the webbed wall. পালতোলা নৌকার দুলুনিতে জাল ছড়ানো যখনই পা বাড়াই, the second, তখনই সেই মুহূর্তে, in the still sleeping town and set forth, দেখি তখনও নগরী গভীর ঘুমে অচেতন বা অবচেতন। এর যদি সামারি বলি, সামারিটা ইংলিশেই বলবো। The first stanza begins with the poet saying that he woke up on his 30th birthday to sound from the sea. Since it is his native village of Swansea that he describes, the wood beside the harbour is equated with the neighbour by Thomas. A quiet reverence is in the air as morning breaks in Swansea. That is why the show appears to be preceded by a heron, according to Thomas, and the water seemed to be praying to the heron priest. The call of birds like the seagull and the rook has brought Thomas to the state of awakening from the state of being asleep. He knows there the rest of the inhabitants of the towns are still sleeping, yet he can't resist getting up and walking out of his house. The second he hears the sound of ships arriving on shore, the harbour is active. He knows and feels he must be active too. Second stanza যাচ্ছি। My birthday began with the water. আমার জন্মদিনটা শুরু হলো ছলছল কলরবে বয়ে চলে জল। Birds and the birds of the winged trees flying my name. জলচর বা খেচর সবে মোর নামের করে জয়গান। Above the farms and the white horses. উড়ে যায় খামারের উপর দিয়ে এবং সাদা সাদা ঘোড়ার পালের উপর দিয়ে। And I rose, এবং আমি জেগে উঠি। In a rainy autumn, বর্ষণ সিক্ত শরতে। And walked everything shower of all my days. শরতের সারাদিন কাটিয়েছি আনন্দে ভিজে। High tide and the heron dived. When I took the road, জোয়ারের সময় খেলা করে পানকৌড়ি যেতে যেতে দেখি পথ ধরে হেঁটে। Over the border, শেষ সীমানায়। And the gates of the town closed at the town oak. শহরের গেট পেরিয়ে যায় যেন তখনও ঘুমায় শহরটি নির্ভাবনায়। এই হলো লাইন বাই লাইন অর্থ। এর সামারিটা দেখি। In the second stanza, Thomas says that it was with water that his 30th birthday began. Farms and horses are common in the little village where he had grown up, but it was the birds and the winged tree flying name that attracted him. In Wales, the name Dylan means seatide. Dylan means seatide. Thus flying my name may mean that the same air current that caused the tide also make the branches of the trees sway and give the impression of the trees having wings. However, if we don't take this phrase quite so literally, we can presume that Thomas feels as if the delights of nature only exist for him at such an early hour, and he is the only witness to their magnificence. As Thomas walked further, he stood mounting a hill, and at precisely that time, a heavy shower starts up, so heavy that the poet believes it to be equal to the sum total of rains they have seen till that day,
As he crosses the gate that separates the town from the hill and leaves the premises of Swansea, he can feel the other residents of the village waking up. এবার তৃতীয় স্ট্যান্জা দেখি। A spring full of larks in a rolling, বসন্তের চাতকরা পাক খেয়ে খেয়ে উড়ে বেড়ায়। Cloud and the roadside bushes brimming with the whistling. মেঘের উপরে উঠে পথের ধারে ঝোপের মাঝে শীষ দিতে দিতে। Black birds and the sun of October. শরতের রোদে ফিঙেগুলো বাজায় শীষ অক্টোবরের সূর্যকিরণ। সামারি বয়ানে গ্রীষ্মের বার্তা। On the hill's shoulder. পাহাড়ের কাঁধে গিয়ে বসে নেয় বিশ্রাম। Here were found climates and sweet singers suddenly. এখানে মেলে সুন্দর পরিবেশ, হঠাৎ পাখিরা গেয়ে ওঠে গান। Come in the morning where I wandered and listened. সকালেই হয় জড়ো, যেখানে আমি ঘুরে বেড়াই আর শুনি তাদের কলরব। To the rain ringing. কুণ্ডলি পাকানো মেঘেরা। Wind blow cold. ঠান্ডা হাওয়ায় ভেসে যায় বহু দূরে। In the wood far away under me. আমার থেকে বহু দূরের কোনো ঘন বনানীর দিকে। In the third stanza, Thomas describes how the weather on the hillside is entirely different from the weather in the wood that he has left behind. The sun is shining brightly over the hill, and the only cloud that is visible is composed only of a large number of larks flying all together in the sky and forming a single undifferentiated march. So many blackbirds are whistling that the whole environment seems to be overflowing with the sweet and the melodious sound of the chirps, as opposed to the howling wind and the shivering cold in the wood below him. Thomas is pleasantly surprised by the fond climates and the sweet singers that he was suddenly come upon in the hillside. 4 নম্বরে যাই আমরা। Fell rain over the dwindling harbor. ধূসর বৃষ্টির ধারা ঝরে পড়ে শুকিয়ে আসা সৈকত জুড়ে। And over the sea with touch the size of a snail. সাগরের মাঝে শামুকের মতো দাঁড়িয়ে আছে গির্জাটা। With its horns through mist and the castle. কুয়াশার মাঝ দিয়ে যেন দাঁড় করিয়ে রেখেছে শিং এবং দুর্গটি যেন browns as owls, গোমরা মুখ পেঁচা। But all the gardens, সব বাগানে of spring and summer were blooming in the tall tales. বসন্ত আর গ্রীষ্ম করে বিরাজ মনোহর সাজে সজ্জিত বৃক্ষগুলো। Beyond the border and under the lark full cloud. চাতকের ভরা মেঘের উপরে। The cloud I marvel, যেন সবই বিস্ময়ের জন্মদাতা। My birthday, আজ আমার জন্মদিনে। Away but the weather turn around, সহসাই সবে দলবলে যোগ দিয়েছে আলো ছায়ার খেলায়। The fourth stanza has Thomas describing how small objects look from an elevated height, such as on the hillside on which he is standing. Hence the church in the harbour resembles a small snail with its horns rising through the mist that the rainy weather has given rise to near the sea. Similarly, a brown castle only remind him of an owl. However, beyond the border of Swansea and under a sky full of larks on the hill,
Everything looked tall. Thomas vows that he could spend his entire birthday just staring at the sight of Swansea, but the weather has changed and he has moved on. 5 নম্বর স্ট্যান্ডে যাচ্ছি। It turned away from the beloved country, ফেলে এসে সেই আনন্দঘন পল্লীর স্মৃতি, and down the other year and the blue altered sky. দেশটি আজ অন্য কোথাও নিবন্ধ, ভিন্ন কোনো আকাশে স্থির। Stream again a wonder of summer, ভিড় জমায় সেই আগের গ্রীষ্মের বিস্ময়, with apples, অ্যাপেলের স্মৃতি জাগে। Pears and red currants, নাশপাতি বা লাল কিসমিসের স্মৃতি হয় স্মরণ। And I saw in the turning so clearly our childs, আমি দেখতে পাই বদলে গেছে, খুবই পরিষ্কারভাবে দেখতে পাই শিশুর। Forgotten mornings when he walked with his mother, ভুলে যাওয়া সকালের সুধা যখন সে তার মায়ের সাথে হাঁটত। Through the parables, যদিও পৌরাণিক কাহিনী। Of sunlight, গল্প রঙিন সোনালী রোদের নিচে। And the legend of the green chapels, স্বপ্ন ভরা বনানীর মাছ দিয়ে। In the 5th stanza, Thomas says the sharping weather has brought a blue sky and the rich contrasting colors of the fruits such as apples and pears and red currants. With the change in weather, the poet himself has been carried into the past. In a tone of nostalgia, he remembers his childhood days spent with his mother. Thomas here beautifully evokes childhood through the use of words like parables and legend, but he does so to show that he had been much closer to nature as a child than he is now when he is about to turn 30. 6 নম্বর স্ট্যান্জা। And the twist too filled of infancy, আরও একবার শৈশবের স্মৃতি হৃদয়পটে বেশি ওঠে কল্পনায়। The history has burnt my cheeks, যে আনন্দশ্রু ঝরেছে আমার কপাল বেয়ে, and his heart moved in mine, এবং তার হৃদয়কে করেছে সিক্ত। These were the woods, the river and the sea, এগুলো সেই বনানী, সেই নদী, সেই সৈকত। Why a boy, যখন সে ছিল এক শিশু। In the listening, যে শুনত। Summer time of the day whispered the truth of his joy, মাঝে মাঝে কোনো মৃদু ফিসফিস শব্দ যা বলতো প্রকৃত আনন্দ কথা। Through the trees and the stones and the fish in the tide, শোনা যেত সব গাছে, পাথরে ও স্রোতে ভাসা মাছের মাঝে। And the mystery, একটা বিস্ময়, sang alive, যেন আজও জেগে ওঠে। Still in the water and singing birds, জলে বা পাখির গানে তা খুঁজে পায়। In the 16th stanza, Thomas continues his reminiscence and is deeply moved by the memories that has come floating back him. He cries the tears his boyhood self had cried, and experiences every emotion that his young heart had once felt. He remembers how as a child he had conversation with the trees, the stones and the fish, all of which were essential parts of the landscape of Swansea. Nature has been a mystery to him, but he is reveled in not trying to rationalize all of it. Last stanza. And there could I marvel my birthday, আমার জন্মদিন আজও বিস্ময় জাগে মনে। Away with the turn around and the true, হারিয়ে যাওয়া সেই বিস্ময় ফের জেগে ওঠে।
joy of the long dead child sang burning. সেই মৃত্যু শৈশবের খাঁটি আনন্দ ধীরে ধীরে হয়ে যায় নিঃশেষ। In the sun, সূর্যের আলোতে বেশে। It's my 30th year to heaven. আজ হলো 30তম জন্মদিন। Stood there then in summer noon, যখন রুদ্র দুপুর। Though the town below lay lived with October blood, যদিও শহুরে জীবন সব নিয়েছে কেড়ে, সবই গেছে পাল্টে অক্টোবরে। Oh may my heart's truth, হৃদয় জুড়ে একটাই কামনা আজ ঘুরে ফিরে, still be sung, আজও হৃদয়ে ভাসে। On this high hill in a year's turning, বছর বদলের সাথে উঁচু উঁচু পাহাড়ে। Last stanza summary. In the seventh stanza, Thomas again asserts that he could spend his entire birthday staring at Swansea. But then the weather has changed and he has moved on. The joy he had felt as a child on coming face to face with nature still burns in him. As he stands at noon on his 30th birthday, somehow feeling like it's summer, though the title clearly specifies that it is in October that his birthday falls. He hopes the next year too he shall have a similar experience and find joy in the same. স্ট্যান্জা বাই স্ট্যান্জা শব্দ এবং এই শব্দের অর্থ এবং সামারি শেষ। এখন আমরা থিমটুকু দেখে শেষ করবো ইনশাল্লাহ। Theme. This poem focuses on three themes: the primacy of sound, childhood as a time of innocence, and alienation in adulthood. This is one of the 4 birthday poems that Thomas wrote at different times. This particular poem, for instance, was written in year 1944 when Thomas attained the age of 30. He describes this year as his 30th year to heaven, meaning thereby that he has crossed another milestone on the road to heaven. Road to heaven means on the road to death. The whole world around him seems to belong to him. It is his world. He walks out of town and witnesses the landscape and the natural phenomena in a mood of almost religious joy. However, his mind does not remain limited to the present and his immediate surroundings. His mind travels back to childhood and he recalls some of his childhood experiences. Is also to see the difference between the present and the nostalgia for what he used to see, which he describes as legend and parables. He becomes a child again and he finds the true joy of the long dead child. Thus it's become a deeply moving poem in which Thomas finds both himself as a man of 30 and the child that he used to be. Thank you for watching and listening me.